Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li k'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xb'ichk lin rahom. Qak'ehaq reetal at was wiitz'in, li xnimal lix rahom ut lix b'aanuhom li Qaawa' Dios sa' xyi chixjunil li xnimal ru ch'a'ajkilal a'in li wank chaq chalen sa' xtiklajik. Ab'anan maare wankeb' ajwi' li te'xpatz', Ma maak'a' tab'i' raj chik junaq li na'leb' li ink'a' raj kiru xb'aanunkil li Qaawa' Dios re qakolb'al chiru li kamk, chiru li maa'usilal, re raj naq ink'a' t-oq li maak sa' xb'een li qaruchich'och'? K'a'ut naq ink'a' kirisi xwankilal chi junwaakil li maak? Ak xqatzol chik anan chirix chixjunil a'in, us ta ink'a' naqataw ru. Sa' xk'ab'a' lix rahom li Qaawa' Dios kixkanab' chi nume'k naab'al li k'a'aq re ru xb'aan naq aajel ru naq tk'ute'q li xyaalalil chirix li xch'ool li xna'leb' li Qaawa' Dios. Sa' li hu Isaías 5 na'aatinak chirix li jaljookil ru aatin a'in b'arwi' jun laj awinel kiraw li chaab'il iyaj. Ab'anan, naq kiraj raj xxokb'al li ru chixjunil li rawimq, kixk'e reetal naq maak'a' li xchaab'ilal. Qab'ihaq k'aru neke'xye qe li versículo 3 ut 4. Ut anaqwan ex aj Jerusalén ut aj Judá, raqomaq aatin sa' qab'een. Ani xmaakob'? Ma li wawimq malaj laa'in? K'a' raj chik ru xinb'aanu re li wawimq? Malaj wank k'aru ink'a' xinb'aanu re? Xwoyb'eni ki'il u. K'a'ut naq junes ra re li u xk'e? Ut wank jun chik li raqal li naqataw sa' li hu Jeremías capítulo 2 versículo 21 naxye: Laa'in katwaw jo' jun toon chi chaab'il che' li sik'b'il ru riyajil. Ab'anan, chan put ru naq xajaltesi aawib' cho'q ruq' xtoonal li che' ink'a' na'uuchink? Qajultikaaq naq sa' li Ak' Chaq'rab' chirix ajwi' li awimq a'in, eb' li xmoos laj eechal re li awimq a'in ke'raj raj xsachb'al li iyaj li ink'a' us, ab'anan moko kikanab'aak ta xb'aan laj eechal re. Ani laj eechal re li awimq a'in? Xqab'i chik anan naq a'an li Qaawa' Dios, li kixb'aanu chixjunil li wan sa' ruq' xb'aanunkil re raj naq taa'uuchinq chi chaab'il li rawimq. Kiroyb'eni naq tixk'e raj junes chaab'il li ru, ab'anan tik ra re chan li Santil Hu. Wan chik jun li versión li naxye naq ajaleb' li maak'a' junaq li xtz'aq. Chu chan sa' jun chik li versión. Sa' jun chik li aatin, li Qaawa' Dios kiraw junes chaab'il iyaj sa' lix ch'och', ab'anan chan put ru naq ink'a' chik jo' raj li yoo royb'eninkil xq'olb'al malaj xxokb'al li ru? Qak'ehaq reetal naq li Qaawa' Dios arin sa' li hu Isaías 5:3 naxb'oq chixjunil li poyanam re naq taaraqoq aatin sa' xb'een. Chan put ru a'an? Ma wan put qak'ulub' aniho put laa'o chi raqok aatin sa' xb'een li Qaawa' Dios? K'aru li ink'a' us xinb'aanu re li wawimq chan? Ani li wank xmaak ma li wawimq ma naq laa'in chan li Santil Hu arin? K'a' chik ru ink'a' xinb'aanu chan li Qaawa' Dios? A'an naraj naq chiqajunilo tento taqanaw, tento taqak'e reetal chan ru tz'aqal lix b'aanuhom li Qaawa' Dios ut lix b'aanuhom li maa'us aj winq. K'a' raj chik ru li kiru raj xb'aanunkil li Qaawa' Dios li ink'a' kixb'aanu? Sa' xkamik li Ralal, li jun ajwi' chiru, kixk'utb'esi naq kixk'e chixjunil sa' xk'ab'a' laj maak. Li Qaawa' Jesus xkamk chi kanan chiqix ut sa' xk'ab'a' a'an li qab'aanuhom naruhan ajwi' chi tiikob'resiik wi' chik ru. Qak'oxlaq a'in naq li Qaawa' Dios nakooxra rub'elaj chaq li qawanjik a'an ak xq'axtesi li xyu'am sa' qak'ab'a'. Jo'kan naq qak'ojob'aq li qach'ool rik'in ut qasik'aq rajlal kutan. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.